semuanya kita akan makan nih. Panas banget ya, jadi kita harus Makan deh. kucuk-kucuk. Enak, enak mam. Kayak ramen. Semua enak. Tuh. Juga sih bu. Kenapa dulu kita tinggal di area nggak makan ini? Kan belum tahu pada saat itu. Kenapa gitu? Mau pakai garpu nggak sih ya? Apa nggak makan? Enak kok. Enak banget ini. Perlu bantuan bilang papa mama ya. Ini yang benar. Apa? Kamu tuh gini. Kayak punyanya GM. Nggak apa-apa. Lala. Dari ngaran yang lain nggak apa-apa nanti pakai aja. Nom. Aku tuh aku. Masa? Kayak punyanya Solaria. Ini kunci lagi nih. Ini yang mantap. Dia nggak salah buat saya. Ini enak kok. 10, 30.000. Yang boleh guys. Saya mau lebih digunakan ya. Ini. Enak kok. Ah. Cobain kok. Video masak.
kalau ini beda. Kita nggak ada Coba. yang nyoba bakmi gorengnya ya. Oke, next ya. Mantap. Kue itu pakai petai. Ini ya kelihatan. Oh, Mau lagi nggak itunya? Pangsit pak. Pangsit mau lagi? Mau. Maksudnya beneran kayak itu BGM. Ini beda. Iya. Sama. Ini pap habisin pap sama sayur-sayurnya. Dan perbedaan berikutnya porsinya lebih banyak. Pasti. Pap kue tiaw goreng mau nggak? Kurang nggak? Iya bagi gue. Dia banyak. Kita dikasih kuah gitu. Kita dikasih kuah tadi. Ini Nggak dikasih. Kenapa? nggak tahu. Nggak gue tawarin sih. Buat Mau kamu pakai kuah? Kuah? nggak kayak gitulah mukbang lah.
Tapi kalau nggak ada angin, di situ lebih pengap lagi. Tadi kan kami kan udah ke situ karena pengap hawanya, makanya ke sini. Bentar aja. Udahan belum? Minum dulu, nanti makan lagi. Oke, puas nggak? Jauh banget. Udah bunyi bel. Minum dulu, Pak. Makan lagi kan, Clara? Makan lagi kan? Bye bye guys. Kita bikin